Que nous fuyons nos réalités pour pouvoir vendre les réalités des autres à ceux-là. Nǔ e mǐ ná ɖɔ kpowun bɔ é nyí nǔ dakɔ kpɛɖé wɛ nyí ɖɔ mɛ jí é nyí nǔjɔnú mǐ ɖésúnɔ tɔn nǔgbó lě ɔ́, mǐ nɔ hɔn jó dó lo nɔ kpan azɔn mɛ ɖěvo tɔn. Vous ne pouvez pas vendre le jean que vous avez créé aux Américains et ça va dépasser ce qu'ils créent déjà là-bas. Mi ná sixú nyí cokoto e mǐ ylɔ́ ɖɔ jean énɛ́ é ɔ́, bɔ midɛɛ ɖésú wɛ tɛ́nkpɔ́n bó bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó ná sa káká lo ná sa nú é nyí Amérique yovo bɔ é ná hú gǎn éyɛ́ tɔn gbeɖé ǎ. Je vous le dis en vérité, vous ne pouvez que vous vendre aux autres. Má ɖɔ xó jɔ xó nú mi, mi ɖésú ɔ́ jɛ́n sixú zé mi ɖésú bó sa nú mɛ ɖěvo. Et si aujourd'hui on demande combien vous valez dans l'assiette, j'imagine le prix. Bónú égbé din è ka kanbyɔ́ mi ɖɔ mɛ jí akwɛ́ nabí wɛ mi ka xɔ mɔ̌hunkɔtɔn ní ɖɔ mɛ jí vlafo nǔvlɛ́nǔɖuɖu wɛ wɛ sɔ́ dó agban mɛ ɔ́, má kpɔ́n kwɛ́, un ɖo kpínkpɔ́n kwɛ́ e mi hɛn mi ná dó axi nú miɖée ɔ́. Du moment où c'est les autres d'abord et vous après, vous ne valez pas grand-chose. Ɖó hwenu e mǐ ɖo fí din bɔ mɛ ɖě lɛ́ɛ tɔn wɛ mi nɔ sɔ́ dó tají hwɛ̌ có mitɛɛ tɔn nɔ wá jɛ tónú tɔn, hǔn é kan nabí e mi xɔ hwenɛ́nu byɔ́, hǔn kpɔ́cɔ́ nɔ xi mɛ jɛ́n mi ná nɔ nɛ́. Je crois que nous avons parlé, nous avons eu beaucoup de temps à parler aux sourds. Un ɖi ɖɔ mǐ ko sɔ́ hwenu gěgé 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 bó ɖɔ xó nú tókúnɔ e mi nyí lɛ́ɛ. Et normalement, nous n'avons plus devant nous des sourds aujourd'hui. Bɔ nǔ ka ɖo nǔ ganjí wɛ mǐ sɔ́ ɖɔ mɛ jí mǐ sɔ́ ɖo xó ɖɔ nú tókúnɔ wɛ ǎ. Beaucoup de choses se passent autour de vous et cela devait demander de questionnement intérieur. Nǔ gěgé gěgé tíin lo ɖo jijɛ ɖo lɛ̌dó mitɔn bɔ mi ka hɛn ɔ́ mi ná ɖɔ a, ényí nǔ ka lě cí wɛ ɔ́, mǐ ka hɛn mǐ ná kan nǔ byɔ́ mǐɖée ǎ cé? Pour moi, ce n'est pas la vérité à trouver qui est plus importante. Nyɛ tɔn nyí ɖɔ mɛ jí nǔgbó gwígwíɖí ba è ɖe ɔ́ wɛ nyí nǔ e nyí nǔ tají ɔ́ ǎ. Mais que vous vous étonniez, c'est très important. Lo ɔ́ ní nyí nǔ bó mi nɔ kpácá miɖée kpɛɖé, nɔ kan xó byɔ́ miɖée. Ah, il faut avoir de l'étonnement. Dandandan è ɖǒ ná kan nǔ byɔ́ mɛɖée. Que des choses vous surprennent et demandent la continuité. Nǔɖé lɛ́ɛ tíin lobo nɔ wá fyán mi nǔgbó, lo nɔ byɔ́ ɖɔ mɛ jí nukɔn yi ní tíin. Parce que si vous ne faites pas un pas, vous ne pouvez pas faire le second. Ɖó mi ma ɖe afɔ nukɔntɔn ǎ, mi sɔ́ ɖe wegɔ́ gbeɖé ǎ. Et vous êtes assis et voulant vivre en paix, exactement comme les autres, en vendant ce que les autres ont créé à eux. C'est impossible. Bɔ mi ka jínjɔ́n ayǐ, bó gbɛ́ tɛn sɛ, bó ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí émí lɛ́ɛ ná mɔ fífá, ná sa nǔ e mɛ ɖě lɛ́ɛ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ tɛ́nkpɔ́n lo dó jɔkɔ́n tɔn wá lě, bɔ é nyí yětɔn é. Vous allez constater que les Européens, les pays de l'Asie ne s'intéressent pas à vos produits déjà manufacturés, mais les produits naturels, donc ce que vous n'avez pas transformé. Bó ná mɔ ɖɔ mɛ jí é nyí yovo mǐtɔn, Azíi yovo lɛ́ɛ wɛ a, é nyí Europe yovo lɛ́ɛ wɛ a, nǔ e nyí nǔ lě lo wɛ mǐdɛɛ mi húzú wǎn ná lě vlavo ɔ́, yědɛɛ yě nɔ ɖɔ mǐtɔn énɛ́ gbeɖé ǎ. Nǔ e nyí nǔ bó nyí jɔ ɖo ɖɔ jí yě ɖésú tɔn téwúngbéjú lě wú wɛ yě nɔ kán wezun dó. Et même si vous avez fait, c'est intéressant, vous n'aimez même pas faire sa promotion. Bónú ɖɔ mɛ jí blǒ wɛ mi tɛ bló bɔ é nyí nǔ bó nyí nǔjɔnú lě ɔ́, ɖě mi ná wa gbɔn lo ná tɛ́nkpɔ́n bɔ é ná nɔ axi jí gbɔn ɔ́, énɛ́ nɔ nyí nǔ bó nɔ vɛ́ adɔ̌ mi ǎ. Une fois en France, une amie m'a offert du Sodabi. Gbe ɖokpó tíin bɔ yovóto ɔ́ mɛ dɔ̌n, Sojaki yovóto ɔ́ mɛ, bɔ xɔ́ntɔn ce ɖokpó ná mì e mǐ nɔ nu ɖo fí bɔ é nyí Sodabi nɛ́ é. Une amie, une blanche, hein, et c'était sa boisson préférée. Yovo wɛ mɛ, yovo nyɔ̌nu wɛ bɔ ahan tɔn téwúngbéjú e yí wǎn ná bó nɔ nu é nɛ́. Et elle me disait que tout le monde adore ça ici. Bɔ é ɖo ɖiɖɔ nú mì wɛ ɖɔ mɛ jí ahan énɛ́ e xó ɖɔ é ɖe ɔ́ mɛ bǐ xwíí yí wǎn ná fí. Je n'ai jamais entendu au Bénin qu'on exporte de Sodabi en France. Un ka se gbeɖé ɖo Benɛ́ to mɛ fí ɖɔ mɛ jí è nɔ kɔn Sodabi mǐdɛɛ tɔn énɛ́ sɔ́ yi Sojaki to ɔ́ mɛ dɔ̌n ǎ. Ah, pourquoi une telle chose n'est pas faite ? Bɔ un nɔ kanbyɔ́ nyɛɖée ɖɔ mɛ jí nɛ̌ ká gbɔn bɔ è ma ka sixú ba nǔ mɔ̌ ǎ. Et les hommes d'affaires béninois, que font-ils ? Bɔ yě mɛ nyí mɛ lobo nyí ajɔ̌watɔ́ aliɖé aliɖé nú bó nyí Benɛ́ví lɛ́ɛ ɔ́, ani wa yědɛɛ ka ɖe tawun? C'est des questions que je me pose, sachant bien que je ne puis jamais trouver la réponse. Nǔkanbyɔ́ ɖésú wɛ, bɔ un tunwun ɖɔ mɛ jí un tɛ kankanbyɔ́ káká ná mɔ sinkɔn ɖé gbeɖé ǎ. Lorsque vous vous comportez de la sorte, vous devez attendre les autres qui viennent vous donner. Ényí mɔ̌ jɛ́n mi ná nɔ nǔgbó bó wa nǔ mɔ̌ ɔ́, te ɔ́ jɛ́n mi ná nɔ bɔ mɛ ɖě lɛ́ɛ jɛ́n ná xɛ káká bó wá ná mi ɖésú. Celui qui donne trouve pour donner, et celui qui reçoit ne donne rien parce qu'il ne trouve plus, il ne trouve pas assez pour donner. Mɛ e nyí mɛ lobɔ éyɛ́ nɔ ná, ali nɔ hun n'i bɔ é nɔ mɔ lo nɔ ná, bɔ mɛ e nɔ ta lɔ ɔ́, éyɛ́ nɔ fɔ́n ma alɔ tɛ lo nɔ sixú mɔ gbeɖé bó nɔ sixú ná mɛ ǎ. Encore que notre leitmotiv de tous les jours, c'est les plaintes et des lamentations. Bɔ é ka nyí ɖɔ mɛ jí nǔ e nyí nǔ bó vɛ́ adɔ mì hwebǐ hwenu bɔ mǐ nɔ fɔ́n lo nɔ ɖiɖɔ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí avǐ ya kpódó gbɛví hán kpán. Parfois, après une consultation où j'interdis la lamentation à un ami, on ne quitte même pas encore la salle avant qu'il n'enchaîne encore une autre forme de lamentation. Vlavo e nɔ nywɛ́ ǎ nyí ɖɔ mɛ jí nǔ biba kpé mɛ ɖé tɔn bɔ din bó wá bó nɔ kpɔ́n bó ɖɔ mɛ fí e mǐ ɖe din ɔ́, é sɔ́ nyí nǔ bó nɔ ɖo gbɛví hán dó wɛ lě ǎ ɔ́, é nɔ ko gosín gɔ̌n ce, xɔ e mɛ wɛ mǐ wa nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe ɔ́ hwɛ̌ có nɔ lɛ́ húzú aja nú gbɛví hán ɖěvo lo nɔ lɛ́ xlɛ́ mì alǎ ɖěvo ǎ mɛ. Et pourtant, l'un des chemins les plus illuminés en matière de connaissance est Fa, qui veut dire la paix, tout simplement. É ɖo mɔ̌ có mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí ali e nyí ali mímɛ́ nǔgbó bó nyí wěziza li bɔ è nǎ sɔ́ nǔgbó lě bó ná sixú mɔ nǔ ba ɖe lě ɔ́, fífá ma tíin ɖ'é mɛ ǎ, è sixú mɔ ǎ. Et pourquoi nous ne cherchons pas à développer notre chose ? Bɔ nɛ̌ ka gbɔn bɔ mǐ ɖésú sín nɔ mǐ ma sixú tɛ́nkpɔ́n lo vlɔ́n kan ná bɛ yi nukɔn ǎ? En tout cas, les loups ne peuvent jamais vouloir que les biches deviennent intelligentes, sinon ils mourraient de faim. Nǔ ɖokpó e un tunwun wɛ nyí ɖɔ mɛ jí é nyí kanlin adǎnwa kanlin lɛ́ɛ ɖo tají ɔ́ hlǎ mɔ̌ din ɔ́, é sixú lɔn gbeɖé bónú é nyí kpɔ́ tɛ́gbɔ́ mǐtɔn élɔ́ ɔ́, é ɖó nukɔn yi ǎ. En tout cas, je vais me lancer sur l'enseignement du jour et je vais demander à la sœur Gisèle de nous faire parvenir le message de Gbedi. Nǔ e nyí nǔkplɔ́nmɛ éhɔ́nmɛ tɔn ɔ́, mǐ ná jɛ jí bó ná byɔ́ nɔví mǐtɔn Gisèle ɖɔ mɛ jí nǔ e ɖo Gbedi mɛ é ɔ́ ní ná mǐ mɔjɛmɛ tɔn. Le miracle n'est pas de marcher sur l'eau. É ɖɔ è nǎ wa nǔjíwǔ ɔ́, é nyí ɖɔ è ɖi zɔnlin gbɔn tɔ jí wɛ ǎ. Il est de marcher sur la terre et d'apprécier la beauté et la paix qui sont disponibles maintenant. Nǔ e ɖo tají ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mǐ ní ɖi zɔnlin gbɔn ayǐkúngban, ɖó ayǐkúngban wɛ jí wɛ mǐ ɖó ná ɖi zɔnlin gbɔn. Ayǐkúngban jí wɛ mǐ ná ɖi zɔnlin gbɔn, mǐ ná mɔ ɖɛkpɛ, mǐ ná mɔ ɖagbe ɖ'é mɛ, fɛ́nú e ɖ'é mɛ é ɖo din, tlóló din. Faire le contraire, c'est vivre des ennuis toute sa vie. Nú a ma bló mɔ̌ ǎ, bɔ tɔ jí gbígbɔn wɛ jló we ɔ́, gbɛ towe ɔ́, wǔvɛ́ gbɛ jɛ́n ná nyí káká sɔ́ yi. Orunmila fut un des sommets de la conscience humaine. È ɖɔ Orúnmila ɔ́, wěziza sín gbɛtɔ́ wɛ bɔ ayixa tɔn xwe tɛ́ bó nɔ́ mɔ nǔ sɔ́ yi nukɔn ganjí. Nú è zé gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, é ɖo gbɛtɔ́ téwúngbéjú énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. Il faisait frais et il était couché presque nu au bord d'une rivière, en train de se réchauffer au soleil. Hwenɛ́nu hwenu ɖé bɔ hwe ɔ́ nu bló fífá hwenu kpɛɖé bɔ Orúnmila gbɛtɔ́ ɖagbe ɖagbe ɖé wɛ bó ka awujɔawu ɖé ɖo kɔ tɔn ǎ, bɔ é yi jínjɔ́n tɔ tó bɔ hwesivɔ́ gan énɛ́ mɛ tɔn ná dó hun dó agbaza tɔn jí bɔ é ná mɔ zozo kpɛɖé dó lanmɛ. C'était un bel homme. Gbɛtɔ́ ɖagbe ɖagbe ɖɛkpɛnɔ ɖé wɛ. Il avait cette beauté particulière qui rayonne d'une âme pure. Ɖɛkpɛ ɔ́ ɖo jǐ tɔn sɔ mɔ̌, ɖɛkpɛ gbigbɔ mɛ tɔn ɖo jǐ tɔn sɔ mɔ̌ káká bɔ è kpɔ́n ɛ ɖo kɔ́xo dě ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ éeǒ, mɛ élɔ́ ɔ́, fɛ́nú ɖé ɖo gbɛzán tɔn mɛ nǔgbó. Maître Lonfi, par surprise, lui rendit visite et lui dit avec un respect qui ne lui était pas habituel. Mɛtɔ́ Lɔ̌nfín ɔ́, dadá Mɛtɔ́ Lɔ̌nfín wɛ wá yi súbɔ ɛ gbe ɖokpó ɖo hwe énɛ́ nu ɖo tɔ ɔ́ tó kpódó sísí ɖaxó ɖé kpó. Je vous salue, âme évoluée. Un dó gbe nú mi, lǐndɔ̌n wězízánɔ. J'aimerais faire quelque chose pour vous. Un ba ná ná nǔɖé mi, un ba ná wa ɖagbe ɖé nú mi. Ôtez-vous de mon soleil, cela suffira, suggéra le sage Orunmila. Gosín hwesivɔ́ ce nu énɛ́ ɔ́ ko kpé mì hú nǔ ɖěvo ɖé a nǎ ná mì ɔ́. Si une autre vie m'est offerte sur cette terre, dit Metonlofi, je souhaite que Dieu fasse de moi un Orunmila et non un Metonlofi. Dadá Mɛtɔ́lɔnfí ɖo ɖiɖɔ ɖɔ nú gbɛ ɔ́, mì wá gosín fí bó ná lɛ́ xɔ agbaza ɖěvo bó ná wá ɔ́, gbɛ ɔ́ ní zé mì dó bló Orunmila, é nyɔ́ hú é ná zé mì dó bló Mɛtɔ́lɔnfí. Qui vous empêche de l'être dès à présent ? demanda l'ermite. Bɔ Orunmila gbe yí n'i ɖɔ étɛ́ ka zɔ́n bɔ a ma se nyí Orunmila din tlóló din ǎ bɔ yi a yi bó wá wɛ? Où allez-vous ? Pourquoi vos troupes sont-elles en mouvement ? J'entends des chansons de préparation de guerre. Fítɛ́ yi wɛ mi ka ɖe? Un ɖo mimɔ wɛ ɖɔ gbɛ̌ towe lɛ́ɛ kpó hwi kpó mi ɖo nǔɖé nǔɖé bló wɛ bó ɖo yiyi wɛ bó ɖo wǐwá wɛ. É cí ɖɔ mi xwe ahwan gbé jí. Je vais conquérir le monde, répondit Metonlofi. Un ján yi xo gbɛ ɔ́ bǐ xwíí bɔ é ná byɔ́ awagbla ce mɛ, gbɛ ɔ́ bǐ ná húzú gbɛ̌ ce, gbɛ ɔ́ bǐ ná húzú nyɛ tɔn bɔ nǎ ɖu axɔ́sú nú gbɛ ɔ́ bǐ. É wɛ é ɖo gbe yí nú Orunmila wɛ bó ɖɔ. Et ensuite voulut savoir Orunmila. Bónú a bló mɔ̌ gúdo ɔ́, étɛ́ kpo bɔ a nǎ bló? Orunmila kan nǔ byɔ́ Mɛtɔ́lɔnfí nɛ́. Ensuite, déclara le célèbre roi, je me reposerai. Nú un bló mɔ̌ gúdo ɔ́, dadá Mɛtɔ́lɔnfí ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ, un bló mɔ̌ gúdo lo ɔ́, nǎ wá yi gbɔjɛ́. À ces mots, Orunmila se mit à rire. Quelle sottise ! Xó énɛ́ gúdo ɔ́, Orunmila bɛ́ nǔkíko bó ɖɔ yɛyixó tɛ́ ka ɖíe? Les hommes sont tous pareils. Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo mɔ̌. Moi, je me repose maintenant. Je n'ai pas conquis le monde. Cela ne m'a jamais tenté. Nyɛ din ɔ́, un ɖo gbɔjɛ́ mɛ bǐ fɛɛ. Un ka yi fun ahwan ɖé bó yí gbɛ ɔ́ dó alɔ mɛ cóbó ɖo vivo wɛ ǎ. Nǔ mɔ̌kɔtɔn linlin énɛ́ tɛ́ ka xo dlɔ̌ mi lɔ ǎ. Si votre but est de vous reposer, pourquoi ne pas le faire tout de suite ? Ényí gbɛ mitɔn jló mi, linlin ɖaxó ɔ́ jló mi, jlǒ dodó ɔ́, ényí ɖɔ mi ní gbɔjɛ́ wɛ ɔ́, ani wútu mi ma ka se gbɔjɛ́ din tlóló din ǎ? Qu'est-ce qui vous fait croire que vous devez d'abord remuer ciel et terre ? Étɛ́ ɖo linlin ná mi wɛ ɖɔ mi ɖó ná gúdú jǐnukúnsin kpó ayǐkúngban kpó có mɔ gbɔjɛ́ énɛ́ ɔ́? En vérité, si vous ne vous reposez pas aujourd'hui, vous ne le ferez jamais. Nǔgbó mɛ ɔ́, nú mi ma gbɔjɛ́ égbé din ǎ ɔ́, mi ka ná lɛ́ gbɔjɛ́ gbeɖé ǎ mɛ. Assujettir le monde est impossible. Vous mourrez bien avant. È nǎ húnhún gbɛ ɔ́ káká bó ná zé wá bɔ é ná húzú mɛ tɔn, éeǒ, é nyí nǔjɔnú ɖé ǎ, mi ka se kpé wú lɔ ɔ́, mi ná ko kú gúdo nɛ́. On meurt toujours au beau milieu du voyage. Yiyi mɛ wɛ òkú nɔ wá zé mɛ ɖe, ɖo mɔ̌ jɛ́n nɔ nyí gbɔn fí bǐ. Metonlonfi, après avoir tout suivi religieusement, remercia Orunmila par de lingots d'or pour ses sages paroles, avant de reprendre sa route avec le cœur plein de joie. Ée dadá Mɛtɔ́lɔnfín se xó énɛ́ ɔ́, é ná sikágó e jɛ xá Orunmila bó ka mlɛ́ ali tɔn bó ɖidó kpódó awǎjijɛ ɖé ɖo gbigbɔ mɛ kpó. Parole de Gbedi pour nous donner les mêmes enseignements de tous les jours. Xógbe e nyí Gbedi tɔn bɔ é ná mǐ nǔkplɔ́nmɛ e nyí azǎn lɛ́ɛ bǐ gbe tɔn hweví hwenu tɔn é nɛ́. Je crois que Gbedi nous parle plus, nous les Africains. Un ɖi ɖɔ mǐ mɛ e nyí mɛwigbejiví lɛ́ɛ, Gbedi nɔ ɖɔ xó mǐ hú mɛ e kpo lɛ́ɛ. Si vous laissez cet enseignement en France, ça n'aura pas son importance. Ényí nǔkplɔ́nmɛ mɔ̌hunkɔtɔn e nyí ɖɔ zojagě to ɔ́ mɛ dɔ̌n wɛ è kplɔ́n mɛ ɖe ɔ́, é ná ɖó zin ɖé sɔ mɔ̌ ǎ. Parce que eux, ils vont travailler toute une année et prendre une de congé ou de vacances, et directement, c'est pour voyager, pour aller contempler le monde. Ɖó yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ná wa azɔ̌ nú xwe ɖokpó, bɔ gbɔjɛ́ xlohun e yědɛɛ nɔ wá yí nɛ́ é nɔ mɛ jí, yě nɔ lɛ́ nɔ fí ɖokpó ǎ. Yě nɔ lɛ́ yi fí ɖěvo lo nɔ yi kpɔ́n nǔ ɖo fí mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ayǐ jí. Pour l'amusement et pour remuer leur cœur et profiter de la vie. Yi kpɔ́n nǔ ɖo mɔ̌ jí ɔ́, gbejí ɔ́, nyí ɖɔ mɛ jí yě ná ɖe ayi ɖ'ayǐ, bó ba yěɖée sɔ́, bó ná kpɔ́n ɖě gbɛ ɔ́ ɖe gbɔn ɖo fí ɖěvo agɔ̌n ɖěvo jí é. Malheureusement, nous, notre problème, c'est remuer le ciel et la terre avant de penser à se reposer. Mǐdɛɛ gɔ́n ɖo fí ɔ́, é blá wǔ ɖésú wɛ nyí ɖɔ mɛ jí ɖě nɔ wá gbɛn lo dɔn gbɛ ɔ́ dó agudo nú gbɛ ɔ́ lě ɔ́, bó ná có ná gbɔjɛ́ bɔ é ná nyí mɛ ɖésúnɔ tɔn ɔ́, mǐ nɔ lin. Un voyage que nous savons pas le faire. Nǔvlɛ́ tomɛ yiyi mɔ̌hunkɔtɔn ɖé wɛ bɔ mǐ tɛ sixú tunwun ɖě e sixú yi gbɔn, mǐ tɛ nyɔ́ yi ɔ́. Comme exemple, vous devez le savoir, quand vous étiez en terminale, vous dites tous : quand j'aurai mon bac, je vais me reposer. Ɖi kpɔ́n d'é wú wɛ nyí ɖɔ mɛ jí hwenu e mi ɖo xɔ vivɔnu ɔ́ tɔn mɛ nyí kplɔ́nyijǐ-alavɔ lě é nyí, ɖě mi ka ylɔ́ ɖɔ din. Xɔ e mɔ có yi kplɔ́nyijǐ-alavɔ. Cours secondaire ɖɔ gbé un ja towe. Ée mi jɛ fí mɔ̌hunkɔtɔn, mi nɔ ɖɔ mɛ jí mi ɖó bac émítɔn lě ɔ́, émí ná gbɔjɛ́. Et vous allez Linsinmɛ tɔn, azɔ̌mɛxwé linsinmɛ tɔn, xɔ gǔdo gúdo tɔn azɔ̌mɛxwé linsinmɛ tɔn, mi ɖɔ mɛ jí émí ɖó bac ɔ́, émí ná gbɔjɛ́. Et après le bac, c'est un chiasma de problèmes qui vous rend visite. Bó ɖɔ mɛ jí mi ɖó bac énɛ́ gúdo lo ɔ́, nǔ e nǔ jɛ bac énɛ́ gúdo ɔ́ gěgé gěgé tíin lo nɔ wá ba jǒnɔ mi. Comment il faut faire une bonne orientation ? Nɛ̌ wɛ è ka sixú wá sɔ́ ali ɖagbe din bó lɛ́ vɔ́ dlɛ́n azɔ̌mɛ ɔ́ yi d'é nu gbɔn? On commence par chercher ce qu'il faut faire sur le campus. È nɔ wá jɛ nǔ ɖě sixú tɛ́nkpɔ́n lo bló nǔgbó bɔ é jɛ jlɛ́ ɖo gan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɖo kplɔ́nyijǐ-alavɔ lɛ́ɛ nɔ jɛ biba jí. Parfois, on se perd de faculté en faculté avant de trouver son chemin. Hweɖéhweɖénu tíin ɔ́, è nɔ gbɔn ɖisí lo nɔ gbɔn amyɔ hwɛ̌ có nɔ wá sixú mɔ ali e nyí mɛtɔn é. Et on peut finir peut-être par une maîtrise, par une licence, par un master, peut-être par un doctorat. Et maintenant, on va commencer par postuler pour un métier. Bó nɔ mɛ jí ali e nyí mɛtɔn wɛ è mɔ é ɔ́, è blǒ xwe 3 gúdo, è ɖo kúnnuɖewéma 4, xwe 4 wɛ a, xwe 7 wɛ a, hweɖéhweɖénu bó nɔ mɛ jí è blǒ nǔ lɛ́ɛ bǐ xwíí fó lo ɔ́, è nɔ wá lɛ kúnnuɖewéma ɖé jɛ alɔ ce mɛ din, ná jɛ azɔ̌ ba jí, nɔ jɛ wlán gbɔn sún dó hlan dó jí. Quand je vais trouver un métier et que je vais commencer par gagner de l'argent, je vais acheter une maison. On commence par se donner encore un autre rêve. Bónú vlafo mɔ azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ní tɛtɛ sia é ba ɖe wɛ gan énɛ́ mɛ din ɔ́, nǎ xɔ xwé ɖé nú nyi ɖésú bɔ é ná nyí ce tuntun, nɔ jɛ dlɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ kú dó dlɔ̌ e ko kúkú wɛ ɖ'ayǐ ɖé lɛ́ɛ jí. Je vais me marier. Ná da asi hwe énɛ́ nu, ká da asú wɛ nyɔ̌nu wɛ ɔ́. Je vais faire des enfants. Ná ji vǐ gan énɛ́ mɛ. Et on commence par dire : quand les enfants seront grands, je trouverai le temps pour un repos. Gan ɖokpó ɔ́ mɛ jɛ́n è nɔ lɛ́ ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí un ji vǐ énɛ́ lɛ́ɛ bó tɔ́jú yě ká bó yě dɛ yě mɛ xó nǔgbó lo ɔ́, un ná tɛ́nkpɔ́n lo wá mɔ gbɔjɛtɛn ɖé bó wá gbɔjɛ́ lo. Et on vit dans ce rêve permanent sans jamais trouver le temps pour le repos. Bɔ dlɔ̌ ma gbokɔ énɛ́ mɛ jɛ́n mǐ nɔ nɔ káká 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 ma ɖó gbɔjɛ́. Mais Tolonfin avait tout. Il avait l'argent, il avait tout ce dont j'ai cité tout à l'heure, mais pourtant il n'a pas de repos. Mɛ Tolonfin xó ɖɔ mǐ ɖe fí din jɛ kpó gan kpó nǔ bǐ e ko nyí dɔkun bǐ ɔ́, é ɖó có ɔ́, éyɛ́ ka ɖó gbɔjɛ́ ɖěbǔ ǎ. En réalité, c'est chacun de nous qui est Mɛtɔlɔnfin. Mǐ ná ɖɔ xó jɔ xó ɔ́, ɖokpó ɖokpó mǐtɔn é wɛ nyí Mɛtɔlɔnfin ɔ́. C'est chacun de nous qui a déjà tout, sans savoir que le tout dont je parle est déjà à côté. Ɖokpó ɖokpó mǐtɔn wɛ ko ɖó nǔ e ko tíin lɛ́ɛ bǐ xwíí ma ka tunwun ɖɔ mɛ jí bǐ e xó ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, é ɖésú ɖo mǐ ɖésúnɔ mɛ tíin ɔ́ mɛ. Non seulement vous avez tout, mais c'est vous qui êtes le tout. Ényí ɖɔ mɛ jí mi ɖó bǐ kpowun wɛ nyí kpowun ɔ́ ɖɔ un ɖe vlɛ́kɛ́sɛ́ mɔ̌ mɛ, mi ɖésú ɔ́ wɛ nyí mi bǐ xwíí blɛ̌bǔ ɔ́, mi ɖésú ɔ́ wɛ. Rien n'est quelque part si ce n'est pas d'abord en vous. Bɔ nǔ ɖěbǔ tíin bó ɖo zɔ nú mi ní nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ma tíin ɖo mi mɛ ǎ. Maintenant, si vous faites le PC de ce que je dis, vous ne pouvez pas profiter véritablement de ce tout que vous êtes. Bó nɔ vlavo nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́, mi fɔ énɛ́ dó taglɔ́ mɛ kɔ́kɔ́ɖɔkɔ́ lě jɛ́n wɛ ɔ́, mi sixú ɖu le nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́ tɔn ɖésú lě ǎ. Vous devez aider ce que je dis à descendre dans votre cœur. Mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bɔ nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná nɔ tóglwé mitɔn mɛ kpowun lě ǎ, é ná byɔ́ ayixa mitɔn ɔ́ mɛ káká káká wá do. Parce que ce n'est pas à l'extérieur de vous que vous vous mariez. À l'intérieur, le mariage se fait d'abord. Ɖó ényí mi lin ɖɔ mɛ jí ná da asú abǐ ná da asi ɔ́, ényí ɖɔ zɔ dɔ̌n wɛ mi ɖɔ ɖe ǎ, mi ɖésúnɔ mɛ wɛ mi ko lin nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe hwɛ̌ có wá zé tɔn. Si ce que tu connais ne se marie pas à ton cœur, pour que les deux, dans leur manifestation, te donnent tout ce que tu veux et que tu es, tu perds ton temps. Nú nǔ e a tunwun lě ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ma jɛ akɔ xá éyɛ́ ayixa towe ɔ́, bɔ yě mɛ we lɛ́ɛ bǐ xwíí nɔ bǔ nǔgbó téwúngbéjú bó nɔ akɔjijɛ mɛ, bó xlɛ́ hwi ɖésú mɛtín e a nyǐ ɔ́ lě ɖo nǔ e ba ɖe dó ali ǎ hǔn, É cí ɖɔ mɛ jí xó kpo ɖ'é wú nú hwi ɖésú mɛ tíin ɔ́ ɖɔhun. Orunmila, au bord de son fleuve, se chauffait le corps. Alors, et les autres le voyaient comme un bel homme. Bɔ mi ná mɔ Orunmila éyɛ́ yi tɔ tó lo ka ɖɔ mɛ jí émí ɖo agbaza mǐdɛɛ tɔn é ɔ́, mí ɖo zozo ba dó agbaza mɛ ɖo tɔ tó, mɔ̌ wɛ éyɛ́ ɖɔ. Mɛ ɖě lɛ́ɛ ka mimɔ wɛ ɖɔ mɛ jí gbɛtɔ́ ɖagbe ɖíe kpowun bɔ xó fó. Parce qu'il ne manifestait, il était la manifestation de la beauté naturelle. Ɖó è kpɔ́n ɛ ɖo te lě bǐ xwíí blebu ɔ́, nǔ e nyí acɔ́ ɖɛkpɛ ɔ́ lě kɔ́klɔ́kɔ́ wɛ é nyí ɖo te. Il ne pouvait que manifester cette beauté parce qu'il maîtrisait un certain nombre de principes de l'harmonie de la vie. É sixú gbɔn ɖɛkpɛ énɛ́ ɔ́ ma nyi ǎ, ɖó è kpɔ́n ɛ ɖésú ɔ́, nǔɖé nǔɖé tíin bó nyí gbɛ ɔ́ tɔn lě kɔ́klɔ́kɔ́ bɔ é tunwun ɖě e hɛn ná zán gbɔn gǎn mɔ̌hunkɔtɔn mɛ bɔ ɖɛkpɛ énɛ́ ná kpo sá cí gbeɖé ǎ é. Il sait que c'est chose perdue d'avance que de vouloir gagner le monde, c'est peine perdue. Éyɛ́ tunwun ɖɔ mɛ jí nǎ sixú tɛ́nkpɔ́n lo ɖu ɖo gbɛ ɔ́ jí bǐ xwíí bɔ é ná nyí mɛtɔn gbeɖé ɖě ɔ́, ahwan e ma ko ɖu ɖ'é jí ǎ, bó ka sɔ́ si ɖu ɖ'é jí ǎ sín nǔsísɔ́ wɛ nyí énɛ́. Si vous désirez la vie de l'autre, commencez par faire comme lui. Ényí mi ba bɔ gbɛ e zán mɛ ɖě ɔ́ ɖe ɔ́ ná jló mi ɔ́, mi jɛ bǐbló ɖi é ɖésú mɛ tíin ɔ́ ɖɔhun jí. Quand vous allez commencer par faire exactement comme lui, cela va devenir votre habitude et l'habitude crée une nouvelle vie pour soi. Ényí mi jɛ bǐbló ɖi mɛ e sín gbɛ jló mi ɔ́ ɖɔhun jí ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí énɛ́ ná nyí zǐnzán nú mi titewungbe tɔn, bɔ zǐnzán mɔ̌hunkɔtɔn ná wá cí cɛ mɛ ɖo mi ɖésúnɔ mɛ ɖi mɛ tíin ɖě ɔ́ ɖɔhun. Mais errer de gauche à droite et vouloir gagner le monde dans cela, c'est ne pas même avancer. Lo ɔ́, a nǎ ba bó ɖɔ gbɛ ɔ́ ná nyí towe lě, bɔ a nǎ yi ɖisí bó yi amyɔ jǐ kpó do kpó lě ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jí éeǒ, tɛndo ɖokpó ɔ́ mɛ wɛ a ɖe ɖɔhun nɛ́. Et même là où tu es, tu es capable de trouver ce que tu veux. Bɔ ná lɛ́ ɖɔ nú we ɖɔ mɛ jí tɛndo e mɛ hwɛ ɖe bó tó ɖo mǐ wɛ xɔmɛ din ɔ́, a ɖǒ acɛ nǔ e ba wɛ a ɖe a hɛn a lɛ́ mɔ. Nous regardons trop demain alors que tout est ici et maintenant. Gěgé gěgé mǐtɔn, mǐ nɔ lin nǔ dó zɔ dó sɔ din bǐ ka ɖo mǐ kpá fí azɔn ɖokpó ɖo ganxixo e mɛ mǐ ɖe. Nous vivons dans un monde en perpétuel mouvement où les femmes qui sont mariées veulent vivre en célibat et celles qui sont célibataires cherchent de mari. Gbɛ mɛ mǐ ɖe nyí gbɛ lo ɖo tɛndo ɖokpó ɔ́ mɛ ǎ, bó yɛ bó wǎ bɔ nyɔ̌nu e nyí nyɔ̌nu xwési ɔ́, yě dɛlɛ́ wá ɖó jlǒ din bó ná gbɔ nɔ gógódógwé mɛ ma ɖó asú ǎ ɖɔhun. Bɔ mɛ e nyí mɛ lo ɖo gógódógwé lě ɔ́, yě dɛ̌ ba lo ná ɖó asi abǐ asú. Si vous regardez bien autour de vous, c'est la philosophie actuelle. Ényí mi kpɔ́n lɛ̌ dó mǐɖée tɔn lě ɔ́, nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɔ́, énɛ́ abǐ linlin e ba wɛ è ɖe ɔ́, énɛ́. Alors, dans ce cas de figure, si on te demande qu'est-ce que tu veux, que répondrais-tu ? Bónú ka wá cí mɔ̌ nǔgbó bónú è ka kan xó byɔ́ we ɖɔ mɛ jí nǔtɛ́ ba wɛ a ka ɖe lě ɔ́, xósin tɛ́ a ka sɔ ná? Tu ne peux que vivre dans la souffrance lorsque ta philosophie est mitigée. Ényí ɖɔ é cí mɔ̌ ɔ́, nǔɖiɖi ɖɔ mɛ jí gbɛ wavún wavún ɔ́ mɛ jɛ́n a nǎ nɔ, wǔvɛ́ gbɛ mɛ jɛ́n a nǎ nɔ, ní ɖɔ mɛ jí sinkɔn towe ma nyí sinkɔn ɖé lo kɔ ɖɔ̌ ǎ é. Lorsque tu es dans la douleur et que tu penses que c'est l'autre qui est en face qui doit te sauver, tu vas te plonger encore plus dans la douleur. Ényí hwɛ ɔ́ hwɛ ɖo wǔvɛ́ ɔ́ mɛ, lobo nɔ lin ɖ'ayǐ towe mɛ ɖɔ mɛ jí mɛ e kpan nukɔn émí, mɛ e nyí lɛ̌dó émítɔn kɔ́kɔ́ɖɔkɔ́ jɛ́n sixú dó alɔ émí ɔ́, wǔvɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɖi ɖɔ mɛ jí sin fan é ma fɔ́n bó nu wɛ hwebǐnu mɛ. Le miracle n'est pas de marcher sur l'eau, ça n'a pas de sens. Ényí nǔjíwǔ ɔ́, xó ɖɔ ɖi ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí mǐ ɖi zɔnlin gbɔn tɔ jí ǎ, é tɛ e ɖo alǐn kpó adɔwú kpó ǎ. L'intelligence de la nature est suffisamment forte et que si la nature voulait que tu marches sur l'eau, la nature ferait de toi une grenouille au lieu d'un être humain. Ényí nǔnywɛ́ wɛ̌kɛ́ tɔn nyí nǔgbó bó tlí jí titewungbe tɔn, bónú ɖɔ mɛ jí wɛ̌kɛ́ ɔ́ ba bónú hwɛ mɛ tíin ɔ́, tɔ jí wɛ a hɛn ná ɖi zɔnlin dó, abǐ tɔ mɛ wɛ a nɔ, é hɛn ná zé we mɔ, é hɛn ná zé we ɖó aglǒbesé mǐdɛɛ tɔn énɛ́ ɔ́ ná. A mɔ jɛ mɛ a? É slɔ́ é ɖɔ mɛ jí gbɛtɔ́ mǐtɔn élɔ́ ɖɔhun a nǎ nyí bónú tɔ jí wɛ a nǎ gbɔn ǎ. Donc l'intelligence de la nature est suffisamment orientée vers le juste pour que tu sois un homme. Et donc tu sais, là où tu dois passer, c'est sur la terre. Hǔn nǔnywɛ́ kɛ́ tɔn nyí nǔɖé bó sɔgbe ɔ́, bó ɖo pánpánnápán nǔgbó bó tunwun ɖɔ mɛ jí gbɛtɔ́ e a nyí ɔ́, a nyí gbɛtɔ́ lo ná ɖi zɔn gbɔn ayǐkúngban jí lě bɔ é jɛ xá hwɛ bɔ mɔ̌ wɛ ka ná nyí nú. Et donc, c'est ça qui exprime la meilleure des beautés lorsqu'il faut se déplacer. Hǔn énɛ́ ɔ́ wɛ xlɛ́ é nyí ɖɛkpɛ téwúngbéjú hú ɖɛkpɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ní a nǎ sɛ tɛn bó ɖidó bó wá, bó yi bó wá lě. Malheureusement, lorsqu'on va dire : venez voir quelqu'un marche sur l'eau, tout le monde va courir pour aller le voir. É wá blá wǔ bó ɖɔ gan e mɛ wɛ è nǎ kplé bó ná ɖɔ mi wá kpɔ́n mɛɖé zɔnlin ɖi wɛ ɖo tɔ jí lě ɔ́, mi bǐ nɔ da ahwan hoo bɛ̌bɛ́ tɛ ɖɔhun lo nɔ yi kpɔ́n. Maintenant, nous pouvons prendre l'exemple de Orunmila pour quitter l'étape de Mɛtɔlɔnfín à l'étape de Orunmila. Hɛn mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná sɔ́ é nyí, mǐ ná kpɔ́n dó Ɔ̀rúnmìlà wú, bó ná sixú kpɔ́n akpajlɛ́ ɔ́, bó ná bló nǔ ɖi Ɔ̀rúnmìlà, Mɛtɔlɔnfín ɔ́ ɖɔhun ǎ. Parce que Mɛtɔlɔnfín désormais veut vivre la vie d'Orunmila. Ɖó è kpɔ́n mɔ̌ ɖɔ mɛ jí Mɛtɔlɔnfín din ɔ́, gbɛ e zán wɛ Ɔ̀rúnmìlà ɖe ɔ́, é jló é ɖésú bɔ é ná zán gbɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Mais c'est quand même lui qui était le roi d'Ilé-Ifè. É ɖo mɔ̌ có é wɛ ka nyí dadá Ilé-Ifẹ̀ tɔn sín. Et il avait beaucoup de pouvoir sous ses mains. Bɔ é ɖó acɛ gěgé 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 ɖo alɔ tɔn nu. Et ses pouvoirs lui disent qu'il pouvait conquérir le monde. Bɔ acɛ énɛ́ e ɖó é ɔ́ gěgé gěgé tíin lo ɖo tínmɛ ɖɔ é hɛn ná ɖu ɖo gbɛ ɔ́ jí bǐ xwíí bɔ é ná nyí étɔn gógógó. Malheureusement, il n'était pas encore heureux parce qu'il veut conquérir le monde avant d'être heureux. Káká jɛ fí mɔ̌hunkɔtɔn, é ko nyí mɛɖé bɔ éwo, vǐví gbɛmɛ tɔn ko nyí étɔn ǎ, ɖó é ko ɖu ɖo gbɛ ɔ́ jí ǎ wú. Pensez-vous que c'est quand vous allez gagner le monde que vous serez heureux ? Mi nɔ kanbyɔ́ miɖée abǐ mi nɔ lin ɖɔ mɛ jí hwenu émí ná ɖu ɖo gbɛ ɔ́ jí wɛ émí ná nyí gbɛtɔ́ awǎjijɛ wǔ ná nɔ a? Vous ne pouvez même pas, personne ne peut conquérir le monde. Mi sixú ǎ bɔ mɛɖé ka sixú ɖe bó ná ɖɔ mɛ jí gbɛ ɔ́ émí lɛ́ɛ ná ɖu ɖ'é jí gógógó e bɔ é nyí émítɔn adingban. Personne non plus ne peut changer le monde. Mɛ ɖěbǔ ka ɖe lo ná ɖɔ mɛ jí émí ɖésú ná lɛ́ húzú gbɛ yɛ ɖó alɔ e jí ba dó émí ɖe ɔ́ ɖe ǎ. Personne ne peut aussi changer les autres. Mɛɖé ka sixú ɖe bó ná ɖɔ mɛ jí émí ná húzú mɛ ɖě lɛ́ɛ bǐ ǎ. Mais quelqu'un peut se changer lui-même. Lo ɔ́, mɛ ɖésúnɔ mɛ tíin hɛn ná húzú éɖée. Toi, tu peux connaître un changement. Hwɛ mɛ e ɖo tó ɖó mì wɛ a hɛn a nǎ ɖó húzú ɖo hwi ɖésúnɔ mɛ ní a ɖó hudó tɔn bó ɖó jlǒ tɔn é. Et tu peux connaître un changement que tu veux. Bɔ húzú towe e ba a ɖe ɔ́, é wɛ a nǎ mɔ. Parce que ce qui permet de connaître de changement dans sa vie, c'est ton cerveau. Ɖó nǔ e nɔ zɔ́n bɔ mɛ ɖésú nɔ mɔ húzúhúzú ɖo gbɛzán mɛtɔn mɛ lě wɛ nyí linlin towe, taká towe. On a pris deux équipes. Une équipe qui doit tout le temps chanter, une autre équipe qui doit tout le temps danser. Et pendant un mois, on a vérifié dans leur tête, on a constaté que de nouvelles cellules de joie sont nées. Mi zé akpajlɛ́ bó sɔ́ gbɛ̌ta we, ɖokpó tíin bɔ sun ɖokpó mɛ a ɖo han ji wɛ kpowun, mɛ ɖě ɔ́, sun ɖokpó mɛ ɔ́, é ná ɖo we ɖú wɛ kpowun. Ée tɛ́nkpɔ́n ló bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn káká káká lě nú sun ɖokpó mɛ wǎ kpɔ́n wá gbéjé kpɔ́n wǎ mɔ ɖɔ mɛ jí kan ɖě ɖě ɖěvo lɛ́ɛ tíin lobɔ yědɛɛ lɛ́ɛ jɔ bɔ kan mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ awǎjijɛ kan kɛ́ɖɛ́ wɛ nyí bó gɔ́ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. Et quand on a pris un groupe de gens qui sont toujours tristes, un mois après, quand on a regardé, ils ont encore fait naître d'autres cellules de tristesse. Bɔ è wǎ yi sɔ́ gbɛ̌ta ɖěvo bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́ linkpɔ́n vosisa mɛ jɛ́n yě nɔ ɖe. Ée tɛ́nkpɔ́n bó bló mɔ̌ káká nú sun ɖokpó mɔ̌ gúdo ɔ́, è wǎ ɖɔ mì ná yi gbéjé yědɛɛ lɛ́ɛ kpɔ́n, è wǎ yi lɛ́ mɔ ɖɔ mɛ jí kan ɖě ɖěvo lɛ́ɛ tíin lobɔ kan nyí wǔbláwǔ kan, gbɛvíhan kan lɛ́ɛ kɔ́kɔ́ɖɔkɔ́ wɛ yědɛɛ ɔ́, yě lɛ́ jɔ dó é ko tíin ɖ'ayǐ ɖo yě mɛ é jí. Cela sous-entend que vous produisez vos pensées tous les jours. Énɛ́ ɔ́ ɖo xíxlɛ́ wɛ ɖɔ mɛ jí linlin mitɔn lɛ́ɛ mi ɖésú wɛ nɔ ná nǔɖuɖu linlin e ba wɛ mi ɖe hwebǐ hwenu azǎn lɛ́ɛ bǐ gbe. Et si vous faites effort de changer cela, É bó ɖɔ mɛ jí mi ka dó gǎn bó ka húzú énɛ́ ɔ́ ɖo mi ɖésúnɔ mɛ ɔ́ lo. Et je sais que même si vous voulez, beaucoup ne voudront pas que vous fassiez cela. Un tunwun bó ɖɔ mɛ jí mi tɛ ɖó hudó ɔ́, mi ɖésúnɔ gěgé gěgé yětɔn ná tíin lo ná ba bónú ɖɔ mɛ jí mi ná húzú gbeɖé ǎ, mi ní nɔ ɖě kí mi ɖó ɔ́ jɛ́n è nǎ ɖɔ. Et comme l'avait dit l'un de mes maîtres, les prédateurs surfent sur la vie des faibles. Bɔ ɖiɖe mɛ̌si ce ɖaxó ɖokpó ɖɔ gbɔn é ɔ́, ényí nǔwlíkanlin lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ kɔ́kɔ́ɖɔkɔ́ jɛ́n nɔ sixú tɛ́nkpɔ́n lo nɔ ɖ'ayǐ bó nɔ ɖu ɖo ényí gǎn vɔ̌ɖónánɔ lɛ́ɛ jí. Lorsque on sème les plaintes, lamentations en vous, la tristesse en vous, vous êtes dépaysé, désorienté, et ça permet aux fauves de vous arrêter. Hwenu e sɔ́ dó taká mɛ nú mi bó ɖɔ mɛ jí nǔbláwǔ ɔ́ wɛ nyí lě, ya wɛ nyí lě, lě lě bó ɖɔ mɔ̌ nú mi ɔ́, è sɔ́ dó taká mitɔn mɛ bó ɖɔ mɛ jí mɔ̌ wɛ midɛɛ mi cí gan mɔ̌hunkɔtɔn, mi ɖésú mi cí mɔ̌, bɔ kanlin nǔwlí kanlin lɛ́ɛ ná zɔn d'é wú lo wlí mi bó ɖu. Et comme ça, comme on dit la culture, vous cultivez la tristesse, et qu'est-ce que vous pouvez récolter ? La tristesse tous les jours. Ɖiɖe mǐ nɔ ɖɔ gbɔn nyí ɖɔ mɛ jí nǔkún ɔ́ hwɛ nɔ dó din, bɔ nǔkún e a nɔ dó ɔ́, gle wɛ a nɔ lɛ, bɔ nǔkún a nɔ dó ɔ́ xlɛ́ ɖɔ mɛ jí nǔbláwǔ nǔkún ɔ́ hwɛ nɔ dó. Hwɛ dó nǔbláwǔ nǔkún ɔ́ káká bó wá ja nǔ ya gbé ɔ́, a nǎ dó nǔbláwǔ nǔkún bó ná ya awǎjijɛ nǔkún ǎ mɛ. Vous ne pouvez pas cultiver la haine envers votre propre famille et dire que vous êtes, vous, heureux. Mi ma sixú ɖɔ mɛ jí é ná nyí mɛ ma mɔ mɛ gbɔ lě sín nǔkún wɛ mi lɛ́ɛ mi ná dó ɖo hɛ̌nnu e mɛ mi ɖe é, nɔví mitɔn e lɛ́ lɛ̌ dó mi lɛ́ɛ, kúnkan e mɛ mi ɖe é, bó ka ɖɔ mɛ jí mi lɛ́ɛ nyí gbɛtɔ́ awǎjijɛnɔ nɛ́. Mais cela ne dépend pas de vous, hein. On vous a conditionné pour le faire. Lo ɔ́ kpɔ́n nǔ e xó ɖɔ mǐ ka ɖe énɛ́ ɔ́ ka sín mi wɛ a? Mɛɖé mɛɖé wɛ tɛ́nkpɔ́n lo to mi dó mɔ̌ jí bó ɖɔ nǔ e mi ɖó ná wa é nɛ́. Ça fait longtemps, on vous a dit, dans votre famille, tout le monde est mauvais. É ko nyí égbé ka nyí sɔ ǎ, é ko lín dín bɔ è ko ɖɔ nú mi dó hɛ̌nnu mitɔn wú ɖɔ mɛ jí mɛ e ɖo hɛ̌nnu énɛ́ mɛ bǐ xwíí nyí gbɛtɔ́ nylannya. Mais et vous-même, vous appartenez quand même à cette famille. Bɔ mi ɖésú e ka nyí hɛ̌nnu mɔ̌hunkɔtɔn ví ɔ́, má nyí fínɛ́ mi gosín. Et on dit, cette famille est mauvaise, donc vous êtes mauvais. Bɔ è ɖɔ mɛ jí hɛ̌nnu énɛ́ e xó ɖɔ mi ɖe ɔ́, hɛ̌nnu nyanya é mɛ wɛ mi gosín, bɔ mi ka gosín hɛ̌nnu mɔ̌hunkɔtɔn, hǔn mi ɖésú ɔ́ mi nyí gbɛtɔ́ nyanya nɛ́. Et pourtant, vous avez accepté. É ɖo mɔ̌ có è ɖɔ mɔ̌ nú mi có mi yí gbe sín bó ɖɔ hǎn, hǔn gbɛtɔ́ nyanya wɛ è nyí, é nyɔ́. Il y a des gens qui sont originaires de peut-être Ouidah, mais qui sont à Cotonou et jamais ils sont allés à Ouidah. Gbɛtɔ́ ɖě tíin bɔ é nyí jɔtɛn tɔn lě, fí e gosín ɔ́ é nyí glexwé mǐtɔn éyɛ́, Ouidah e nɔ ɖɔ è ɖe, bɔ é Kútɔ́nu fí, é ka yi glexwé énɛ́ kpɔ́n gbeɖé ǎ. Et s'il devait même aller à Ouidah, jamais aller dans sa famille. Bónú ɖɔ mɛ jí glexwé ɔ́ wɛ ka ná yi vlavo wɛ nyí ɔ́, é yi hɛ̌nnu tɔn mɛ gbeɖé ǎ. Parce que sa famille est mauvaise. Ɖó è ko ɖɔ n'i ɖɔ hɛ̌nnu tɔn nylá wú. Et sa famille est mauvaise, et lui, il a entendu, il a accepté, et jamais il n'arrive à fréquenter sa famille. Hɛ̌nnu tɔn nylá bɔ éyɛ́ yí gbe d'é jí bó ɖɔ è nylá nǔgbó, gan énɛ́ mɛ ɔ́, é sɔ́ ɖó kancá ɖě xá hɛ̌nnu mɔ̌hunkɔtɔn ǎ. Un goyavier qui a fait de goyave. Je ne sais pas si ce goyave, ce fruit tombé doit donner autre chose. Nyɛ kanbyɔ́ nyiɖée ɖɔ mɛ jí é nyí kɛ́nkúntín mǐdɛɛ tɔn e è sɛ́n nǔgbó lo ná kɛ́nkún ɔ́, é nyí kɛ́nkúntín mǐtɔn e è sɛ́n ɔ́, sínsɛ́n tɔn hɛn ná ná atínsínsɛ́n ɖěvo wɛ a? Ce sont ces philosophies qui vous arrièrent et qui vous empêchent d'être heureux. Linlin wavún wavún énɛ́ lɛ́ɛ wɛ ɖo mi dɔn dó gǔdo wɛ lo zɔ́n bɔ gbɛ e mɛ mi ná nɔ lě bɔ é nyí awǎjɛgbɛ ɔ́, é hán mi bɔ mi fɔ́n ɖo gbɛ ɖé hán dó ɔ́ hwebǐ hwenu. Vous devez changer de mentalité. Mi ɖó ná húzú linlin mitɔn wavún wavún e ɖo mi ɖe énɛ́, mi ɖó ná húzú. Et vous devez élever votre conscience vers la lumière. Bɔ susu e nyí gbigbɔmɛ tɔn lě ɔ́, mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n lo ná zé sɔ́ yi jǐ bɔ wěziza e jɛ xá lě hɛn ná vún blɛ́. Et si votre famille était mauvaise, vous devez aller montrer à la famille que vous, vous êtes particulier. Bónú ɖɔ mɛ jí è tɛ́ kpíntán mɔ̌hunkɔtɔn mi ɖɔ mɛ jí hɛ̌nnu mitɔn nyí hɛ̌nnu nylankan ɔ́, mi jɛ ɖo hɛ̌nnu mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, mi hɛn mi ná húzú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lo ná yi xlɛ́ hɛ̌nnu mɔ̌hunkɔtɔn mɛ jí mi lɛ́ɛ nyí gbɛtɔ́ ɖě dó vo sín. Mi ɖɔ mi ná cí yě ɖɔhun wɛ a? Ce qui est bizarre, ceux qui vous disent que votre famille est mauvaise sont les étrangers que vous avez entre-temps accueillis chez vous. Nǔ e nyí nǔ bó kpácá bó hɛn hǔn wɛ nyí ɖɔ mɛ jí mɛ e ɖo ɖiɖɔ nú mi wɛ ɖɔ mɛ jí hɛ̌nnu mitɔn nylánkún lě ɔ́, jǒnɔ e mi yí gan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɖ'ayǐ mitɔn lɛ́ɛ jí bɔ yě ɖo kpɔ́ xá mi ɔ́, yě wɛ kpíntán mɔ̌hunkɔtɔn nú mi. Nous vivons maintenant dans une période où ces trucs, vous devez grandir plus que ça. Gbe hwenu e mǐ ɖe din ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ mɛ jí hweɖénu wɛ mǐ ɖe bɔ mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n lo ná sú hú nǔ e è ko ɖɔ wá nú mi énɛ́ lɛ́ɛ, mi ɖó ná sú hú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, ayi mitɔn ɖó ná mɔ nǔ titewungbe tɔn, bó tunwun nǔ, bó tunwun nǔ ǎ. Vous devez profiter de chaque instant de votre vie. Mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n lo ná zɔ́n dó hweɖé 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 ɖo gbɛzán mitɔn mɛ ɔ́ wú bɔ nukɔn yiyi ɔ́ ná tíin. Vous devez éloigner de vous chaque chose, chaque élément qui doit vous plonger dans la tristesse. Mi ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó ná ɖe dó zɔ nǔ e ná nyí nǔ lě lobɔ é nyí awǎmajɛ midɛɛ tɔn wɛ ná dó dó gbɛzán mitɔn mɛ é. Regardez Orunmila dans un froid à chercher à se réchauffer entre le fleuve et le soleil. Má nyí mɔ̌ ǎ, mi kpɔ́n Orunmila, éyɛ́ nyí gbɛtɔ́ ɖaxó nǔnywɛ́gbɛ́ tɔn, é ba bó ná yí zozo midɛɛ tɔn éyɛ́ dó lanmɛ, bɔ zozo énɛ́ yí gbé é ja é ɔ́, tɔkpá wɛ é wá nɔ lě tɔ tó, bó ná yí zozo mɔ̌hunkɔtɔn e nyí hwesivɔ́ tɔn é. Ces deux choses sont capitales pour votre épanouissement. Nǔ we énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nyí nǔ téwúngbéjú ɖokpó nú nukɔn yiyi mitɔn, susu mitɔn, zǐndaga mitɔn. Le soleil, c'est votre capacité à réfléchir, à trouver solution aux problèmes. Hwesivɔ́ midɛɛ tɔn é ɔ́, nǔ ɖaxó dogiji ɖé wɛ lo ná dó alɔ mi titewungbe tɔn bɔ mi ná lin tamɛ lo húzú taká mitɔn bó ná nyí nǔjɔnǔ. Et le fleuve, c'est l'espace dans lequel vous devez laisser les gemmes qui doivent pousser et vous allez récolter après. Bɔ é nyí tɔ e tó wɛ mi ɖe, é nyí tɔ e mɛ wɛ nǔ e nyí linlin mitɔn lě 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 lɛ́ɛ ɔ́, mi ná jó dó nyi mɛ, bɔ sin ná mɔ bɔ é ná wú, bɔ mi hɛn mi ná ya gan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Et le fleuve ici est représenté par votre cœur. Bɔ tɔ énɛ́ xó ɖɔ è ɖe lě ɔ́ lě ɔ́, fí e ɖe ɔ́ ɖésú, fí e tɔ sá xwedó ɔ́ lě ɔ́, éyɛ́ ɖo ayi mitɔn nyí wɛ. Et c'est d'ailleurs pour ça, je vous ai dit, vous devez connaître dans la mesure du possible et essayer de manifester cette connaissance qui vous donnera tout le bonheur que vous voulez. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ un nɔ ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jí mi ɖó ná tunwun dandandan ɖiɖe e jɛ xá gbɔn é, nǔnywɛ́ e nǔnywɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn é, bɔ è sɔ́ bú dó mi ɔ́, mi ɖó ná tunwun wɛ, có ná sixú tunwun nǔ e mi ɖésúnɔ nyí ɔ́. En tout cas, cette lumière guide déjà nos pas et nous vous invitons à relancer votre vie comme nous avons toujours dit ici. Midɛɛ mi ná ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jí wěziza mɔ̌hunkɔtɔn é ɖo midɛɛ lɛ́ɛ jí bó ka ɖo afɔ nyí afɔ zé ɖó afɔ do mɛ nú midɛɛ wɛ kpɛɖé kpɛɖé, bɔ midɛɛ tó ɖo alɔ dó mì wɛ mi ná húzú gbɛzán mi ɖésúnɔ tɔn. C'est pour ça que nous avons initié ce nouveau baptême qui consiste à laisser les vieilles pièces de son ancienne vie pour un futur meilleur. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖo ɖiɖɔ nú mi wɛ ɖɔ mɛ jí é nyí ɖɔ jɛɖuɖu wɛ nyí yě, bónú mi hɛn mi ná ɖɔ mɔ̌, mi ɖó ná lɛ́ húzú gbɛ mitɔn. Bɔ é ko nyí linlin ɖé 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 bɔ mi nɔ ɖó ɖ'ayǐ ɖ'ayǐ lɛ́ɛ bɔ é nyí linlin gblégblé lɛ́ɛ, mi ná jó édɛɛ lɛ́ɛ dó, lo ná lɛ́ dó linlin yɔ̌yɔ́ ɖěvo sín okún, bɔ énɛ́ ɔ́ ná byɔ́ gbɛzán mitɔn mɛ. Vous allez, si vous venez au centre, poser la question, ceux qui ont fait des initiations, parfois le lendemain même, les animaux meurent tout seuls. Ényí ɖɔ vlavo, ényí mi wá mǐ gɔ́n vlavo wɛ nyí lě ɔ́, mɛ e nyí mɛ bɔ édɛɛ ɖó nǔnywɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó nǔnywɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn égbé lě ɔ́, ayǐhɔ́ngbe tɔn nǔ e nǔ gblégblé bó ɖo gbɛzán yětɔn mɛ é ɖɔ mǐ jlɛ̌ dó kanlin mɔ̌ wɛ yě ɖésúnɔ nɔ yɛ amɔ̌ nɔ kú. Nous utilisons un coq blanc, une poule noire pour faire l'initiation. Le lendemain, la plupart des animaux meurent alors qu'on ne les touche même pas, mais ils meurent. Pourquoi ? Bónú è blǒ nǔ e xó ɖɔ è ɖe bɔ é nyí nǔnywɛ́ sín nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ mi ma tunwun ǎ, è blǒ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lě ɔ́, hudó e è nɔ ɖó bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná wɛ nyí kokló wěwé ɖokpó, wiwi ɖokpó è nɔ sɔ́ lo nɔ dó bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná. È ka bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lě, kanlin e xó ɖɔ è ɖe bɔ è sɔ́ wa nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná lɛ́ɛ ɔ́, è wa nǔ ɖě nú yě ǎ mɛ, ayǐ ka hɔ́n tlóló ɔ́, yě ɖésúnɔ yǎyá yě nɔ kú. Étɛ́ xlɛ́ wɛ, étɛ́ ɖɔ wɛ ɖe bó ɖɔ mɔ̌, étɛ́ wútu wɛ é kɔn nɔ kú ɔ́? Ça veut dire qu'ils prennent assez d'énergie négative en vous. Ça veut dire vous pesez lourd. Moi, j'ai fait, mes animaux ne sont pas morts. Énɛ́ ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ mɛ jí nǔ e nǔ gblégblé, nǔ kwíji, gbɛ wavún wavún e mɛ wɛ mi ɖe kpódó nǔ nylakan lɛ́ɛ kpán é ɔ́ gěgé gěgé tíin lobɔ kanlin énɛ́ lɛ́ɛ yědɛɛ wɛ yí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn dó gbɛzán mɛ bɔ é hú gǎn yě, bɔ yě sɔ́ sixú nɔ gbɛ ǎ, yě gbɔ kú, bɔ midɛɛ mi jɛ kɔ vɔ́. Nyɛ ɔ́, nyɛ fí din ɔ́, nyɛ bló ɔ́ có é nyí nyɛ tɔn lɛ́ɛ ma ka kú. Non seulement pour moi, les deux oiseaux ne sont pas morts, la poule a encore pondu des œufs. É lɛ́ nyí nǔ bó víví ɖo nyɛ tɔn mɛ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí kokló we nyɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é nyí asi ɔ́, é kú ǎ, asú ɔ́ ɖésú lɛ́ kú ǎ, nǔ lɛ́ɛ ví ɖé mɛ wɛ asi ɔ́ lɛ́ é ɖó asi. Nous allons juste vous inviter à profiter de cela. Mi ná byɔ́ ɖokpó ɖokpó mitɔn ɖɔ mɛ jí mi hɛn ɔ́, mi ná zɔn dó linlin mɔ̌hunkɔtɔn wú, bó ná sixú lɛ́ húzú gbɛzán mi ɖésúnɔ tɔn. Vous avez jusqu'à fin mars pour le faire. Dépasser ce délai, vous ne pourrez plus le faire. Mi ɖó jlɔ̌jɛ lobo káká jɛ é nyí sun we mɛ lě din ɔ́, ɖó mǐ ko ɖo sun élɔ́ sín fífó, mars, mi hɛn ɔ́, mi ná bló. Ényí ɖɔ é zɛ mars ɔ́ sín vivɔnu wú ɔ́, mi sɔ́ sixú bló ǎ. Je vais profiter pour dire à papa de Tankpé de m'appeler à la fin de l'émission parce que je suis en train de l'appeler pour l'initiation, mais la ligne ne passe pas. Ná gbɔn fí bó nyi gbehwan sɛ́ dó papa Tankpɛ tɔn ɖɔ mɛ jí nǔ nɛ́ wú ɔ́ un ɖo ylɔ́ wɛ lo ɔ́, kan dín bónú é ná se xó ce ǎ. Hǔn é ka fí din bɔ kan nɔ dín kpó ma dín kpó é hɛn ná se gbɔn jɔ mɛ ɔ́, ní se ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn tíin bónú nǎ wá gbɔn ɖě bɔ nǎ mɔ ɛ ɔ́, è nǎ ylɔ́ mì ɔ́ ní xo kan tɔn. Pour le groupe instruit, il reste que lui pour que nous finissions cette page. Gbɛ̌ta e dó nyǐkɔ wěma mɛ lě bɔ è nǎ sixú bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é ɖokpó ɖɔ gé ɔ́ jɛ́n kpo bónú mǐ ná sixú fó akpáxwé énɛ́ ɔ́. Nous demandons à ceux qui sont en retard de se manifester. Mi lɛ́ byɔ́ mɛ e mɛ bɔ é tɛ kpó ɖo gǒdo nú nyi wɛ hwɛ̌ ɖɔ yě ní kɛnklɛ́n bó yá wǔ hwlɛ́n dó bónú è nǎ wa nǔ énɛ́ sín. Retenez ceci, ce que vous cherchez est déjà en vous. Mi hɛn élɔ́ dó ta mɛ. Wɛ nyí ɖɔ mɛ jí nǔ e ba wɛ mi ɖe ɔ́, nǔ ɖésú é ɖo mi ɖésúnɔ mɛtín ɔ́ mɛ. Et rien ne vous empêche de viser grand. Bɔ nǔ ɖěbǔ ka ná ɖɔ mɛ jí mì nyí aliklán nú mi bónú ɖɔ mɛ jí mi ná sixú ɖɔ mi ɖó lɛ́ ba hú ɖagbe e ba mi ɖe, nǔ hú gǎn e ba mi ɖe ɔ́, è nǎ nyí aliklán nú mi ǎ. Le plus grand danger de ce monde, c'est de voir petit. Nǔ e nyí nǔ bó nylá bǐ xwí ɖo gbɛ éyɛ́ mɛ bɔ é nylá xɔ awǒvi kan ma sá wɛ nyí ɖɔ mɛ jí é ɖɔ mɛ jí ɖě un ɖe ɔ́ ko kpé mi sɔ́ ba ná sú xo lě ǎ. Mais le plus grand danger, c'est s'accrocher pour dire le grand que je veux, je dois voir. Bɔ é ka lɛ́ nyí ɖaxó bǐ xwí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí è nǎ zɔn.